Ма, эшмелени юсюнден, эшмелени бошагъан эдик да, сора джаулукъланы айтхан эдик. Сора, ма, джаш, къыз тилей келселе, ол сагъатда намыс алай бир кючлю болгъанды, адет, намыс, адет, ол сагъатда адет алай болгъанды. Сёлешиб сюйрешмейин, зат бла, хант бла билдиргенле. Вот, ол хант бла билдиргенлерини, не зат хант бла, къалай билдиргенлерин, аланы бошарыкъ эдик бюгюн. Алайда, сиз эринмегиз да, немеге, картха алыгъыз дерге, мен сизге кесим план салама да, сизге мен картха алдырыб, телефонлагъа атарча, атыгъыз нёгерлеригизге дерча тюйюлме. Сиз эринмегиз да, джазыгъыз, кесигиз ангыларча. Сора, бек сейир темады. И неме, ма бюгюн лекцияда устазлагъа айтханымда да, ала да кючлю сейир, тамаша болуб, мен муну аягъына дери айтмадым устазлагъа. Не ючюн, заманым да джокъ эди. И бек сейир болуб, ол а къалайды, тарихибизни билирге керекбиз. Ол кёкден алыннган неме тюйюлдю да, сёз ючюн, къарт аталарыбыз, къарт аналарыбыз этиб тургъандыла. И сора ма алай бир сагъыш этигиз, къызла. Къаллай бир фахму керекди, ма ол затланы билиб барыр ючюн да, вот придумали, ма алай сагъыш этиб, къалай неме этерге боллукъду. Тенглешдиреме да, ма бусагъатда тенглешдирсем, ол сагъатда ма бу хант бла белгили этгенле, эшмеле бла белгили этгендиле, чач бла белгили этгендиле, алайды да. Ма бусагъатда аллай зат джокъду. Энди ма ол немеле бла, ма бусагъатда нени тенглешдирирге боллукъду деб сагъыш этеме да, сагъыш этсем, бернелени табама. Вот ма бусагъатда что только не придумают, да, ма бу немеге, джаш адамланы юсюнде да, ма бу, вот, къыз кетди, джаш, юйлендигиз да, вот молодая семья, юйленди джаш юйдеги. Сора ма ол юйдеги ачхасы болмагъан адам не бир-бирин джаратыб тура эсе да, къыз, джаш, ол уже алалмайды. Свадьба болмайды, той-оюн болмайды. Алайды да, керексиз ачха, керексиз джоюмла амалдан. Керексиз джоюм амалдан. А джоюмланы магъанасы бла этиб, аз этиб, ол берилген ачханы, бернелеге берилген ачханы ол джаш юйдегилеге берсек, джаш юйдегиге, ол джангы семейныйге да, алагъа берсек, ала юй-кюн болуб кетерикдиле. Вот, ма тенглешдирсенг, ол сагъатда, хо, ма хантла бла, неме бла билдиргендиле, бек аламат, бек ашхы. А ма аллай неме, хант бла билдиргенни ма бусагъатда анга тенглешдириу зат не сагъыш этиб табмайма. Ну, джаныбыз къыйналгъаны уа ма бу джаш тёлюню керексиз берне джаш юйдегини къурутуб баргъан. Алгъын да бар шо эди бернеле. Бернеле алгъын болгъанды. Берне болгъанды, адети бла болгъанды. Саугъа, вот, адети бла. Къайын атагъа отрез салгъандыла, къумач. Къайын анагъа да къумач бла кёлеклик деб, анга да бир, и джаулукъ къошхандыла. Атагъа кёлек, къумач. Анагъа неме, къумач, джаулукъ, кёлеклик. Ну, ол да къумачды да, зетет, ма алай салгъандыла. Болду, аны бла. А ма аны юсюне, аны юсюне, кёремиз ма бусагъатда, шубала да, бриллиантла да, долларла да бар, салыныб барыб тургъан. Да хар немени этгенле, вот, бийле бийлеча, байла байлача, джарлы джарлыча, хар адам кесини уровенинде, бай байны алыргъа излеген. Ёмюрден да, къызла, расчёт болуб турады. Вот бай байны алыргъа излейди. Джарлы низкий ёзден, средний ёзден, верхний ёзден деб джазылыб турады да китаблада да, ма бу «Ёзден адет» китабда да. Хар адам кесине тенгни. Но бай джарлы къызны да сюйгенди, джарлы джаш бай къызны да сюйгенди. Но ол заманда уже тюйюш болгъанды, къаугъа болгъанды, бир къауумла джарашхандыла, бир къауумла джарашмагъандыла. Но ол сагъатда берне ким этгенди, ким этмегенди, хар адам кесини немесине кёре. А тюз ма былай, джаш бла къыз неме этиб, средний, былай орта юйдегиле этилселе, адетчиги бла бир-биринге немесиз къойма. Къайдам, саугъасыз, бош затчыкъны эт да къой. Андан сора ол джаш адамлагъа бер. Ма алай юй-кюн болуб кетерикди. Сен не табханынгы да бир-биринге бересе да, а джаш адамлагъа уа джукъ да джокъ. Ол бек аман къыйынды. Энди ма аны барын да меннге айтдыртхан, джашла, къызла, по привычке, да? Неме, алай къыйналама, и кёб адам да бек къыйналады. Ачыулугъум да келеди. Ачыулана билмейме. Но къалайгъа дери барлыкъ эдим ачыуланыб да, кимге айтханынг этдираллыкъса, адамны кесини сознаниеси болмаса. Кёзюгюзге бир кёргюзтюгюз, къызла. Бизни миллетде къачан болгъанды джарты кийим кийген? Ма бусагъатда кёремисиз, дженглери болмагъан ол чепкенлени, свадебный чепкенлени? Дженглери гюпюр болуб, этинг кёрюне тургъан, кёкюреклери ачылыб, беллерине дери кийим джокъду. Сен этеклеринге бир да аямай 5 метр узунлукъ къумач сал, сен белинге дери джаланг тура эсенг. Ма ол ушагъыусуз зат. Ол дунияда, джандетли болсунла, къартларыбыз адепни, намысны ма бюгюннге дери джетдирген. Къалай бир джюреклери джарыла болур аланы, не? Ол белине дери джалан тургъан къыз уялмайын, не деб сюеледи эки кёзюн энишге ийиб? Телефонда вот джазаргъа кёб-кёб болама, дагъыда, къой, кёллерине тиймейим, джанларына неме этмейим деб, тиймейим дейме. Но бир джаны бла, олтур. Бир джаны бла джазаргъа керекди. Ол келинчик сюелген сагъатында билеклери ачыкъ, бойну ачыкъ, башы ачыкъ, бети ачыкъ, ол капрон шарфчыкъ бла. Фата. Ол фата бизни кийимибиз тюлдю да ол. Башха миллетни чепкени кийимиди. Бизни джаулугъубуздан ариу чилле джаулукъдан ариуду ол. Тюлдю да. Бизни джаулукъну не къысмайды башха миллет? Биз фатаны эниклейбиз. Алайды да. А ол бизни джаулукъну ол миллет къысмайды да. Къулагъына да алмайды. Бизни кесибизни немебиз, кийимибиз деб туралла. Алайды да. А бизникиле былай хар неге подхалимаж болуб, бизни миллетибиз. Нек этеди къарачай миллет алай? Къарачай миллетча ма былай эниклеб, гокка хансланы къолларына алгъан. Бизни миллетде къачан болгъанды гокка хансны къолуна алгъан? Аны чыгъаргъан адамны магъанасын сорлукъ эдим мен анга. Ол гокка хансны къолуна тутады келинчик. Аны магъанасын бир айтсын. Хо, башха миллетде барды магъанасы, дейле кеслери. Гокка хансны кимге атса, ол тутса, ол кетерикди деб, аны магъанасы барды, дейле. А бизникиледе къачан болгъанды аны магъанасы? Болмагъанда, ол гокка хансны да къолуна алыб, джалан башда болуб, ну, джалан башда да къой, ол фата капрон шарфдан уже почти джалан башда. Аны да чачына бир кесекчик илиндиреди да, ары атхан этеди. Ол да сыртындан кёрюнмей. Бир къауум былай бери аталла, ну, сеткадан, ол да джукъадан, марля, хар. Джюрегинг къыйналмай не этерикди? Алайды да, иги джанларымча, кесигиз чыкъсагъыз да, толу болугъуз. Аллах джюрегигизде кимни умут эте эсегиз, кимге мурат эте эсегиз, муратыгъыз толсун. Тикген чепкенле, къаллай аламат национальное свадебное платье. Алайды да, тикген чепкенле барды. Этигиз заказ, чыртда заказ этиб, багъасын багъасына эсегиз, бир кечеге хакъ тёлеб берген этген аллай адет да барды да, не зат дейле анга, къалай? Прокат. На прокат, аны чыртдан да айыбы джокъду, не гюнахы джокъду. Прокатха ал бир кюннге. 70 мингнге, 100 мингнге алыб, аны да тешге чегиб, ол хар адамны къолундан келмейди ол, анга айыб джокъду. А прокатха 10 мингми дейле, 20 мингми дейле. Ну, бир кечеге 20 мингни да, но оно этого стоит. Алайды да, чем 100 тысячгъа или 70-гъа алгъанынгдан эсе, даже 50-гъа алгъанынгдан эсе, ол 20 мингни, андан учуз болур, мен сёзден айтама. Прокатха ал, а юйде уа чилле джаулукъну уа кесигизге керек, чилле джаулукъ немеди. Ма алай этсегиз, джолугъуз да болур, онгдан да этерсиз, толу юйле да болурсуз. Аллах Тагъала айтады, сен мадар этсенг, мен къадар этерме, дейди да. Кимни умутлесенг, кимни неме этсенг, анга ушаб барлыкъса джашауда деб, мени кёлюме алай келеди. Кесибизни аламат кийимибиз турады. Ол джаланбаш болгъанлары. Ну, джаланбаш деб мен ол фаталагъа айтама. Джаланбаш. Ол джарты чепкенле. Белине дери чепкен джокъду, кёрюнмейди чепкен. Ол гокка хансла. Ма ол ючюсю келинни юсюнде. Андан сора тортну кесген. Джаш къыз, келин, киеу бир-бири къатында сюелирге намысдан алгъын, ол адет болмагъан. Ма бусагъатда да кёб джерде болмайды. Эм бары да алай этелле демейме, бир къауум адам. А джаш къызны къолун бир-бир къолундан тутуб, тортну кеседиле. Къайда кёргенсиз аллай адет? Джокъду аллай адет. Бу этдирмегиз, этилмесин аллай адет. Ол къарыусуз, къалай айтайым, сизни тилигизде айтсам, бу джаш адамланы тилинде понт атыу дейле да аллайгъа. Къарыусуз джылтырауукъ. Аллайланы алай айтыргъа боллукъду. Джашлыгъында тоюнмагъан, къартлыгъында тоюна башлагъанла. Ангыладыгъыз? Кюн кёрмеген кюн кёрсе, кюндюз чыракъ джандырыр дейле. Ма ол джукъ кёрмейин туруб, джукъ кёргенле юйретиб баралла аман халиге. Ма ол келген къонакъла олтуруб тургъанлайларына, къызны анасы, неда къызны анасы, мен кече къайдам, ол юйге джууукъ джетген келин, неме, келтириб, ма алай отургъанда юч джаркъаны салса, юч кере келигиз дегенни билдиргендиле. Неди бу аны магъанасы? Бир кере келигиз дегенлейине, сразу бир кере хоу деб ийиб къояргъа, ол, къайдам, былай, гордости не хватает да, дегенча, ушамаусуз дегенча, алай немеди. Вот. Аны бла юч кере келигиз дегенни билдиргенди. Разы, так, соруулагъа билдиргенде, от джагъада къуру чоюн салынса, бу сагъатда биз дагъыда къызны атасыны эгечи юч аякъгъа, темирге тийсе, къызла, ма ол юч джаркъаны салды да, юч кере келигиз дегенни билдиргенди. Андан сора юч аякъ не болгъанын билемисиз? Юч аякъ, аны юсюне чоюн салынады. Чоюн этиб. Хо, юч аякъгъа келиб, ол неме этсе, атаны эгечи, не санагъанланы, юч аякъгъа тийсе, ол келген адам да, ол юч джаркъаны келтирди. Ол келтирген джаркъалары бла юч аякъгъа тийсе, атаны эгечини да разылыгъын билдирирге керекди деб, аны айтханла. Ол юч аякъгъа тийдими, атаны эгечини разылыгъы керекди. Атаны эгечини разылыгъы керекди. Атаны эгечини разылыгъы керекди. От джагъагъа къуру чоюн салынса, от джагъагъа къуру чоюн салынса, бу сагъатда биз сизге, бу сагъатда биз сизге кескин джууаб берерлик тюлбюз деб билдиргендиле. Кескин. Кескин джууаб. Ответ бераллыкъ тюлбюз дегенле. От къысхач ёрге сюелиб салынса, От къысхач. От къысхач. Ма къысхач болгъанды, как щипцы. Хо, къызым. От къысхач ёрге сюелиб салынса, От къысхач ёрге сюелиб салынса, къызны разылыгъын билдирирге керекди. От къысхач ёрге сюелиб салынса, къызны разылыгъын сорургъа керекбиз деб билдиргендиле. Ангыладыгъыз да, ма къысхачны ёрге салсала, къыз, сиз, джаш тилей келгенлигине, къызыбыз разымыды, разы тюлмюдю? Биз аны сизге билдирирге керекбиз дегендиле. Тишлик бишириучю тишни ёрге сюеб салсала, къызны бермезликлерин ангылатхандыла. Тишлик деб шашлыкъгъа айтылады да. Вот аны бусагъатда гитче шашлычный немечикле этелле да, ол сагъатда былай узун немеге этген, ну, уллу тишлик этген, ма темирден ма уллу тишлик этген таякъла болгъан. Ну, темир, ну, вот, ма былай бир немеси, тишлик этгендиле. Ол тишлик этген, тишлик этиучю темирлерин ёрге айландырыб салсала, тюз салсала, хоу дегенин билдиргендиле. Ёрге айландырыб салсала, къыз огъай дейди. Вот кетдиле да, ма келдиле дагъыда да уже экинчи кере, къыз не деди, хоу дедигизми, къалай дедигиз деб келдилеми? Тишликли этген тишни, аны аты тишди, ёрге айландырыб салсала, къыз огъай дейди. Андан сора сахан табакъда къашыкъланы, сахан табакъда, агъач саханда, ну, бусагъатда поднос дейбиз да, къызла. Сахан табакъда къашыкълагъа джууаб берирге хазыр тюлбюз дегендиле. Сахан табакъгъа къашыкъланы салыб салсала, джууаб берирге хазыр тюйюлбюз дегендиле. Джалгъаучну ичинде табакъ, къысха заманда джууаб берирбиз дегендиле. Джалгъаучну, джалгъауч — сковородка. Джалгъаучну, джалгъауч дейбиз да, в скобках сковородка. Джалгъаучну ичинде табакъ, къысха заманда джууаб берирбиз дегенле. Сковородка бла табакъмы экен? Ма сковородканы ичине тарелкачыкъны салгъандыла. Сковородканы ичине табакъны салсала, къысха заманда джууаб берирбиз. Темир къалакъчыкъ кюлде бизни ашыкъдырмагъыз дегенди. Темир къалакъчыкъ. Ма ол кюлню айтханма да мен сизге, печ къалайды, вот сынджыры болгъан, тюбюнде от этилген. Анга тюбюнде ол отха кюл дейле да. Ма ол кюлде темир къалакъчыкълары болгъан. Совочек да, сизге ангылатырча, совочек. Но ол совок, гитче совокчукъ, темир къалакъчыкъ. Ма ол, неме, кюлде болса, бизни ашыкъдырмагъыз дегенле. Ашыкъдырмагъыз, сагъыш этейик, берирбиз дегендиле. Сёлешиулени заманында тепсиге салыннган шугъурланы да магъанасы болгъанды. Тепсиге джангы сауулгъан сют салынса, тиленнген къыз алкъын джашды дегендиле. Тепсиге джангы сауулгъан сют салынса, тепсиге джангы сауулгъан сют салынса, тиленнген къыз алкъын джашды дегендиле. Ма была бек сейирдиле, алайды да. Вот ма сют салсала, джашды къыз алкъынчы, бермейбиз дегенни билдиргендиле. Къайнагъан сют салынса, тышына чыгъар заман джетгенди дегенди. Къызла, кёзюгюзге бир кёргюзтюгюз, къалай сейир болгъанды. Ма тилей келген джашха, адамларына сют салындымы? Къызыбыз жашды, берлик тюлбюз. Къайнагъан сютню салса, берликбиз, заманы жетгенди деп билдиргендиле. Айранны салсала, къызны уллу эгечи эрге кетмегенди деп билдиргендиле. Къызны уллу эгечи эрге кетмегенди деп билдиргендиле, айранны салсала. Къалын айранны къызны уллу къарнашы юйленмегенди дегендиле. Къалын айран. Къалын айран. Ма тюз айран болмай, андан сора ма былай жуурт айран, къалын айран, айранла талай тюрлю болгъанла да, гыпы айран. Вот. Мен акъыртыныракъ айтырма, бусагъатда унутмазча бир тынгылагъыз, мен жангыдан къайтарырма сиз жазарча. Къалын айран къызны уллу къарнашы юйленмегенди дегенле. Гыпы айран юйде ууакъ сабийле бардыла, алагъа къараргъа керекди деп билдиргендиле. Гыпы айран ол ууакъчыкъды, ма пиринч бюртюклеча алайды. Вот аны салсала, юйде сабийле бардыла, но къызны гитче эгеччиклери, къарнашчыкълары болуп, алагъа къараргъа адам керекди. Берлик тюлбюз дегенни билдиргендиле. Бу сагъатда берлик тюлбюз дейле. Чайкъагъан айран къыз унамайды. Чайкъагъан айран не болгъанын билемисиз? Жау чайкъасала, жау урсала, анга ма былай хуппегича чыкъгъан этеди. Сют башыны жау этелле да, то маслобойкада, гыбытда этгенле. Анда жау бир жанына чыгъады, и бир жанына чайкъагъан айран болады. Ол хуппегича. Анга аты чайкъагъан айранды. Чайкъагъан айран къыз унамайды дегенле. Салдыламы? Сиз не къадар келип турсагъыз да, къыз унамайды, ол чайкъагъан айранны салса. Тепсиде жау, къыз байды. Ол тепсиге жау салсала, къыз байды деп билдиргендиле. Бышлакъ къызны кёп жаш тилейди деп билдиргенле. Ол бышлакъны салсала, къызны кёп жаш тилейди дейдиле. Сют башыны ичинде гаккы къызны атасыны, анасыны толу хапар билирге излейди. Ма, табакъгъа сют башы къуйдула, аны ичине гаккы саладыла, ма алай салсала, къыз толу хапар билирге излейди. Ол тилей келген жашдан хапарсызбыз дейди. Къайдам, кимди, къалай, энди тукъумун билген болурла, ата эгечи, ана эгечи, къарнашы, эгечи, малы, жери, не заты барды. Ма андан толу хапар билирге излейбиз дегенле. Сют башыгъа гаккыны салып салсала. Келечиле биринчи келген кёзюуде къызгъа саугъала келтиргендиле. Кюзгю, таракъ, жюзюк, чепкен дегенча. Къыз саугъаны алса, келечиле энтда келирге боллукълары белгилиди. Къыз жаратмаса, саугъаны алмайды. Но бюгюнюбюзде да этиледи. Жашха хо дерик болсала, саугъа келтирген саугъа салынады, алай болмаса, саугъа ызына къайтады. Экинчи кере келечиле келселе, биягъылай тепси къурап, ашау-ичиу этедиле. Тамада келечини аллында бауур бишген кесек болса, энтда келирге керексиз деп билдиргендиле. Тамадагъа табакъда тишленнген ёпке кесек салынса, кюеулюкню байлыгъындан, рысхысындан толу хапар билирге излегендиле. Жёрме, билесиз да, жёрме малны ичинден. Жёрме кюеулюкню орта мюлкю барды. Жёрме салынса, ну, рысхысы среднийди. Орта мюлкю барды. Бай да тюлдю, жарлы да тюлдю. Кюеулюкню орта рысхысы, мюлкю барды. Сохтаны салсала, сёлешиуле, сохта не болгъанын билесиз да, сёлешиуле жетишимли боллукъдула. Ну, сёлеширикбиз, муратыбызгъа жетерикбиз деп, аны билдиргендиле. Алыпмы келедиле, алыпмы келедиле, ну? Сохталаны. Уже былай ючюнчю кере келелле да, ма экинчи кере келдиле, хо дегенден сора, ала да уже биргесине келтирген этгендиле аны. Къыйма, кёбюрек къалын, къыйма не болгъанын билесиз да? Къыйма салсала, кёбюрек къалын излерикбиз дегенле. Къалынны берме. Тишликле, кёп саугъала этерикбиз, адамыбыз, джууугъубуз кёпдю, деп билдиргендиле. Тишликле, ну, шашлык дейбиз, заты. Къой бутдан бишген эт, оноуубузгъа разымысыз? Ма къойну бутундан тууар болмай, къой бутдан. Алгъын заманда, сёз ючюн, бусагъатда да неме этелле, но къакъ этни хазна адам этмейди бусагъатда. Ол сагъатда уа къакъ этни барысы да, хар юйдеги да къолундан келген адам мал кесип, къакъ этип тургъанла. Элледе бусагъатда да этелле, шахарлада къакъ этип джайылмайды ансы. Ма алай къакъ эт тургъанды къышы-джайы да, къой бутдан бишген эт, оноуубузгъа разымысыз деп. Ма уже къыз джаны салгъанды аны. Бизни оноуубузгъа разымысыз дегендиле, къойну бутундан бишген этни салсала. А къызны джаны не затха разы? Ну, джашны джаны не затха разы? Вот, ма джашны джаны келтирдиле да, ма немеге, сохта келтирдиле, неме келтирдиле. Ол уже алай келтиргенден сора бу джаны да, сиз келтирдигиз, хо, а биз сизге этгеннге да разымысыз деп билдиргендиле къызны джаны да. Ол ала келтирдиле, уже ючюнчю кере келелле. Биринчи кере келгенлеринде, ну, сютню салдыла эселе, къайнамагъан сютню салсала, джашыбыз къызды, къызыбыз джашды, молодая. Вот, келмейле. Андан сора дагъыда джыл кетеди, или джыл джарым кетеди. 2-3 айнымы сакълайла, дагъыда келелле. Келселе, сора къыз джаны да сагъыш эте болур иги джер эсе. Огъай, энди келселе, къыз, къайдам, 18 джыл болгъан эсе, энди созмайыкъ дейле да, къайнагъан сютню салалла. Къайнагъан сютню салсала столгъа, сора джаш джаны да къууанады. А, джылланы сакъламадыкъ, къайнагъан сют эсе, къызларын берликле. Бери заманыбыз джетди деп билдиргендиле. Кечериксиз, а вот ма алай сютню салгъандан сора кёп турамы эдиле, или Огъай, андан сора оноу, кенгеш, ма уже ючюнчю кере келгенинде, ма оноуубузгъа разымысыз дедиле, къой бутдан бишген этни салдыламы? Оноуубузгъа ала да этдиле, неме келтирип салалла, ма сохта сёлешиуле, джетишимле болдула. Къыйма, кёбюрек къалым излерикли джаш джан, къалымны джаш джан этгендиле. Кёп къалым излерикдиле. Къыз джаны берне этедиле, джаш джаны къалым этедиле. Кёбюрек берне, къалым излерикбиз дейле. Ну, разылыкъларын билдирдиле. Омураула бла, омураула, биз сизге бу ишни амалсыз этилсин деп буумайбыз, дейди. Омурауланы биширип салсала, омураула не болгъанын билесиз да? Вот, ма омурауланы сахан табакъгъа салып, къыз джаны салдыламы, сора джаш джаны, если сомневаться эте эсе, бир кере келип башласа, огъай да, энди баргъанбыз, аузубузгъа сёзюбюзню ашамайыкъ деп, алай баргъанла болгъандыла. Иш тына тургъанлай сёгюлген да этгенди, бусагъатда да барды да аллай неме. Къыз джаш барып, бюгюн, бюгече беребиз деп тургъанлай, сёгюп, бермей къойгъанла болалла. Ма ол хапарын эшитдим джашны, къызны бу хапарын эшитдим, этмейбиз деп, ол затларын да айталла да. Вот, ма ол затлагъа неме этмез ючюн, омураула бишип салсала, ишни амалсыз этилсин демейбиз, сиз да огъай демезигизни излейбиз деп билдиргенле. Ангыламагъансыз энди муну. Сагъыш этерчады. Мен кесим да бир да терен сагъыш этеме ма былагъа. Ма энди омураула биширип салсала, бермей къойсагъыз да, огъай, кёлюбюз къаллыкъ тюлдю дегенни билдиргендиле. Амалсыз этигиз бу ишни деп, сизге не къысмайбыз, дейле. Барла да, ма энди тилей келип, къызны бермей къоймагъыз деп, амалсыз тилеп, чыртдан да, джылданмы дейсиз, 5 джылданмы дейсиз, келип турлукъбуз деп, амалсыз тилегенле барла. А бир къауум адам амалсыз этмейме, биз тилей келдик, мени джарата эсенг бер, джаратмай эсенг къой. Алай айтып тилегенле да барла. Алайды да, мен тилейме къызынгы. Джарата эсенг мени бер, амалсызса деп а тилемейме, дейди. А тилеп келгенме, но амалсызса демейме. Огъай, ма къызны уже тилей баргъандыла. неме этген, ну, къайдам, ала да хо дегендиле. Амалсыз къалай барадыла андан сора, ну, къалай эди, ну, не амалсыз, а, короче, ангыладым. Ма былайда, ма бери къара. Омурауланы салсала, ма энди омурауланы къызны тилей келдиле да. Омурауланы салдыла стол юсюне. Омурауланы салсала, сиз да огъай демезигизни, ишни амалсыз этилсин демейбиз. Ма къыз джаны салгъан эсе, бу иш амалсыз этилсин демейбиз, дейди. Вот свадьба, къызыбызны алмайын къойсагъыз да, кёлюбюз къаллыкъ тюйюлдю деген магъанады. Ангылаталдыммы? Вот омурауланы салсала, вот тилей келгенсиз. Если вдруг передумаете, биз анга кёлюбюз къаллыкъ тюйюлдю деген. Къачан салады омурауланы, биринчи кере келсе? Биринчи кере салса да болады. Экинчи кере салса да боллукъду. Ючюнчю, биринчи кереге саллыкъ тюйюлдю омурауланы, экинчиге или ючюнчюге. Вот. Ол заманда неме этерликле. Ногъана сал, ангылаталдыммы, ма сорууну? Ногъана юч кере келигиз, ючюнчю кере толу джууаб берирбиз деген. Малны немелерин айтхан эдик да, сюеклерин. Ногъана деб не затын айтхан эдик? Эм сыйлы сюекди да тиширыугъа. Вот юч сюеги барды да, къабыргъада, чин тюбюнде ногъанады. Ногъана кесиледи. Ма ол юч сюеги болгъан себебли ногъананы бишириб салсала, ючюнчю кере келсегиз, толу джууаб берирбиз дегенле. Къыз джаны хо дерик болурсуз деселе, тепсиге бишген тауукъ салгъандыла. Къыз джаны хо дерик болурбуз деселе, бишген тауукъну салгъандыла. Къууурулгъан тауукъ, къыз биягъынлай джылы тюбеб, тепси джасаб, алай тюбегендиле. Багъалы хантланы арасында къонакъланы сынаргъа джукъа бла этиб салгъандыла. Аны магъанасы, къызны юй болуму къарыусузду дегендиле. Джукъа бла этселе, юйню, къызны бернеси къарыусуз джашайбыз дегенни билдиргендиле. Сиз бизден терен берне излемегиз, мени кюбюрюмде затым азды деб билдиргенди. Ангылаталамамы? Хо. Баста салсала, юй болуму игиди къызны. Баста салсала, юй болуму игиди къызны деб билдиргендиле. Къууурулгъан нартюх къызны кёб бай джаш тилейди. Къууурулгъан нартюх салсала, къууурулгъан нартюх салсала, къызны кёб бай джаш тилейди. Ол нартюх кёбдю да, нартюхле. И кёб бай джашла, именно. Къызла, сизге тауукъ джетерикдиле. Иги бишмеген гырджын кюеулюк асыры джашды. Ол чирик гырджынны салсала, кюеулюк асыры джашды. Гырджынны айраннга чанчыб салсала, кюеулюк асыры къартды, тишлери джокъду дегенни билдиргендиле. Энди бусагъатда да, къачан да Аллахны джазыуу, ол Аллахны къолундады. Неме этгенде да, ол 20 джыл, 25 джыл тамада эр кишиле джангы джетген къызчыкъланы тилеб тургъандыла. Ол заманда айраннга гырджынны чанчыб столгъа салсала, билдиргенле, кюеулюк къартды, берлик тюйюлбюз. Болмаймы эди кюеулюк? Къалай? Кёрюб къалмаймы эди кюеулюкню? Ангыламадым. Кёрюб къалмаймы? Огъай, кёрюб къалмайды. Билмейме, ол энди андан 20 джыл, 25 джыл. Ха, 20 джыл да эте пол, къалай айтайым, пол беди. А 30 джыл тамадала уа. Ма айтыула бардыла. Керти да хапарды ол. Ыстым тойну айтхан эдим да хапарын, сабий туугъан сагъатда ыстым той этиледи да. Къызчыкъ тууады да, ыстым той этелле тийреде. той этселе, джетген джаш, 24-25 джыл болгъан джаш, остум тойда тепсегенди. Аллах айтса, ма бу уллу къыз болуп, джетип уллу къыз болса, мен бу къызны алырма деп кетген тойдан. И ма ол къыз джетеди, къайдам, ол сагъатда 14 джылда, 15 джылда да берип тургъандыла. Вот. Энди мен аны 14 джылдан, 15 джылдан бергенин билмейме. Ма ол къызчыкъны алгъан этгенди, ма алай айтып кетген джаш. А ол а андан 25 джылгъа тамада джашды. Толу юйдегилери джаш апайладанды, мен билген, ма алай неме. Аны себепли джашны кёлю къалмагъанды. Джаш, джылы келген джаш, джаш къызны тиледи эсе, сора ол къыз, неме, сен къартса, ол са бу да деп, ол аны джюрегин сындырмагъан. Айраннга гырджынны чанчдыла, столгъа салдыла, джашыгъыз къартды къызыбызгъа. Бермезликлерин билдирдиле. Гырджынны айраннга чанчып салсала, кюеулюк асыры къартды, тишлери джокъду деп билдиргендиле. Къатлама къызны юсюнде сёз болмасын, къызны бермейбиз деп билдиргендиле. Къалай? Къатлама. Ол не зат? Ну, хантны атыды. Энди бусагъатда биз къатлама да этмейбиз. Къатламаны ол сагъатда юйде шуур этип тургъандыла къатлама. Къызны юсюнден сёз болмасын, къызны бермейбиз. Хар элни къой союуу башха дегенча, элледе барында да бирча этип бармагъандыла бу адетни. Сёз ючюн, бусагъатда да айтадыла да, эл элни къой союуу башха деп. Ма Теберди джанында бир тюрлю этедиле, Хурзук, Учкулан ол джанында бир тюрлю, Учкекен джанында бир тюрлю, ма алай, хар элни къой союуу башха. Бир къауум элледе да аны этгендиле. Къошан къоратхан да этгендиле. Бир-бир элледе сёлешиуню магъанасыздыла. Так, сёлешиуде магъанасыздыла, къызны бермейбиз деселе, бишген бабушну тепсиге салгъандыла. Бишген бабушну. Вот бир къауум элледе бишген бабушну тепсиге салгъандыла. Къызны бермейбиз деселе. Сёз ючюн, бир къауум элде сютню салгъандыла да, вот, джашды деп. А бир къауум элде уа бишген бабушну салгъандыла тепсиге. А бир элден бир элге келселе? Ол кесини элине, сёз ючюн, ма Учкекен бери Хурзукга барды эсе, Хурзук кесини адетин саллыкъды. А Учкекен? А Учкекен да, Хурзук да ары Учкекеннге къыз тилей барды эсе, ол да кесини адетин саллыкъды. Ол аны эникледи. А ол аны билирге керекди. Бизни адетибиз былайды, биз адетибизге кёре этебиз, дейди. Бишген къаз эт къыз джаны джаратмайды. Вот. Бишген къаз эт къыз джаны джаратмайды. Багъалы хантланы къатында шибижи салсала, къызны атасы разы тюйюлдю, къызын берирге излемейди. Вот, багъалы хантланы къатында шибижини салсала, къызны атасы разы тюйюлдю. Къарагъыз, ол билдирген. Значит, шибижи, ну, шибижи да, аны салсала, бу ачыды, немеди, берлик тюлбюз, джаратмайбыз. Аны билдиргенди. Сарсмакъ салсала, къызны ана къарнашы разы тюлдю. Ана къарнашына да мы сорадыла, разымы, разы тюлмю? Энди ма бусагъатда ата джаны, ата джаны деп неме этип туралла, хаман ансы, ёмюрден да ананы къарнашы, ана къарнаш биринчи орунну алып тургъанды. Ангыладыгъыз? Джыр да барды да, Ташкёпюрге келгенди да бир къыз. Къайсы элден келгенди? Энди «Акъбийче бла Рамазан» деп джыр барды. Мында къызны бермейбиз дей тургъанлай, къыз, джаш бир-бирин джаратханла да, джаш къачыргъан этгенди къызны. Анасыны къарнашы джетип, атла бла ол сагъатда джетип, къызны къамчиле бла тюйюп, къамчиле бла тюйюп, анасыны къарнашы, вот настолько ана къарнаш эркин болгъанды къызгъа. Анасыны къарнашы къамчиле бла тюйюп, къызны юйюне алай алып баргъанды. А юйюне баргъанда да къамчи бла тюйюлген бир кёпмю турлады, къан ырхылла, немеле болуп, къыз ауушады, джаш да ол элден кёчюп кетген этеди. Китапда, школда да окъургъа керексиз аны, китаплада да «Акъбийче бла Рамазан» деп кюй барды. Ма къыз ёлюп къалады, аны кюй этгенле. Сохан салынса, къалынны аз бересиз. Сохан салынса, къалынны аз бересиз. Сёлешиуде келишилип этилсе, джетишимли болуп иш тынса, оноу битсе, бозаны эки саплы гоппан бла неда джугъутур мюйюзден ичгендиле. Ма, сёз ючюн, келдиле да, джаш джанында, неме, къыз джанында уже юч кере келдиле. Энди хо деп барысы да разы болсала, боза не болгъанын билесиз да? Ма ол бозаны эки джанында эки сабы болгъан гоппаннга къуйгъандыла. Именно бир сабы болгъан аякъла бардыла. И эки сабы болгъан бардыла. Эки сабы болгъан гоппан бла салгъандыла. Неда джугъутур мюйюз бла салып, алай ичгендиле бозаны. Эки джанында хо деселе. Ну, иш тынса уже. Къызны анасы иш битгеннге санап, онг къолу бла от сынджыргъа тийсе, магъанасы: мындан ары да биз джууукъла болдукъ, къууанч бла, къууанч тыбырлы болайыкъ, бал джау кибик джарашып джашайыкъ, деп билдиргенди. Ма ол отда сынджырны айтханма да мен сизге. Аллах айтса, энди ма аллай суратым бармы эди, ансы сурат барды, ма тышы, юйню тышын мен келтирме, ма былай къагъытда суратым барды, иллюстрация. А ичин да этдирген эдим, устазла тилеселе, береме да, ол учительле мени ызыма къайтармайла да къоялла. Ансы мен иш этип этдирген этген эдим ол суратланы. Вот. Ма ол сынджыргъа неме этсе, тийсе ана, къонакъла олтуруп туралла да, уже хо дедиле, неме этдиле. Ол сынджыргъа тийсе, значит, мындан ары биз, къызны анасы иш битгеннге санап, онг къолу бла от сынджыргъа тийсе, именно как бир къолу бла тийип къоймагъан, онг къолу бла тийгенди. Онг къолу бла от сынджыргъа тийсе, магъанасы: мындан ары биз джууукъла болдукъ, къууанч тыбырлы болайыкъ, бал джау кибик джарашып джашайыкъ, деп билдиргенди. Бек сейир эди. Вот къаллай фантазия, да? Да. Охо, аллай къалай запомнить этип бара эди? Вот мен кесим ма бу лекцияланы къартладан айланып джазгъанма. 25 джыл болады ма бу лекцияларым тургъанлы мени. Алгъын заманда мындан да кёбдю, сау китаб болурча бир зат барды. Мен Къарт-Джуртдан, Хурзукдан, Учкуланда къартлагъа айланып джазгъан этгенме быланы. Кесими джазгъанымы кесим ангыламайын, 10 кере къайтарып окъуп тургъаным болады. Ма аллай бир, ма энди ма сизге да бир-бир немелени, ма къайсын неме этдик, ма бирин аллында айтып къойсам, сразу ангыларыкъ эдинг. Биринчи кере келгенча айтдым да мен, сен меннге сорууну аны бла берип турдунг. Экинчи кере, ючюнчю кере келгенлери деп. Энди мен ма бу лекцияланы алай этерикме. Ма биринчи келген сагъатда ма бу затла салынады. Экинчи кере келген сагъатда ма бу затла, ючюнчю ма бу затла. Ол сагъатда меннге да тынч боллукъду сизге айтыргъа, и сиз да дженгил ангыларыкъсыз аллай бир. Ма алай, ма бюгюннге дери джетип тургъан адет-намыс къаллай къыйынлыкъда, кёчгюнчюлюк да болуп, ачлыкъ да болуп, къаллай къыйын кюнледе да кеслерин атмайын, тозуратмайын, исси кюнледе, къумда гаккы пишерча кюнледе, намыс асыры кючлюден, дженгсиз чепкен киймейин ишлегендиле бачхалада, бешиклени, неме, ма алай липинлеге салгъан аларыбыз. А бюгюнлюкде уа Джарты чепкенле бла, неме, таулан да айыб этмесин, неме, белине дери, неме, чепкени болгъаны бла болмагъаны кёрюнмеген свадебный чепкенле бла сюелелле къызларыбыз. Башында джаулукълары кёрюнмейди. Къолунда гокка ханслары алыныб. Ма ол джалан чепкенле, башында немеси болмагъан, джаулугъу болмагъан, немеси, гокка хансы, ма ол затларыбыздан да Аллах сакъласын. Сорлугъу болгъан бармысыз? Немеди, айран, къызны эгечи, уллу барды, андан сора. А, мен джаздырма дейме да. Таулан, тюз айтдыммы ачыгъын? Артур. Нечик? Къалын айран, андан сора. Так, ма былай, да, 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 да. Бёркюн сол джанына. Эр кишини бёркюн айтханмы эдим, къызла, бёрклерин? Бёрклерин. Айтханмы эдим? Так. Къалай энди дединг? Къалын айран, ол къызны уллу къарнашы барды, юйленмей. Так. Сёлешиу заманында тепсиге салыннган шуурулада магъанасы болгъан. Тепсиге джангы сауулгъан сютню салынса, аны джазгъанмыса? Къайнагъан сют. Къайнагъан сютню джазгъанмыса? Къайнагъан сют, хо, хазырбыз деген. Айран, къызны уллу эгечи эрге кетмегенди. Къалын айран. Джазгъанмыса? Хо, къалын айран. Ол къарнашы юйленмегенди. Къалын айран, къызны уллу къарнашы юйленмегенди. Андан сора да сабийле бла. Гыпы айран. Сёзню унутханма да. Гыпы айран. Юйде уакъ сабийле бардыла. Алагъа къараргъа керекди. Гыпы айран, юйде сабийле уакъдыла. Гыпы айран, юйде уакъ сабийле бардыла. Алагъа къараргъа керекди. Точка. Джангы. Бу сагъатда берлик тюлбюз. А можно запятую, через запятую. Бу сагъатда берлик тюлбюз. Чайкъагъан айран. Чайкъагъан айран. Къыз унамайды. Чайкъагъан айран, къыз унамайды. Кечериксиз. Алайларындан уже не джазгъан, а ногъананы юсюнде. А быланы джазгъанмысыз уже? Тепсиде джау, къыз байды. Къыз байды, хо. Джазгъанмысыз уже аланы? Аха. Так. Ногъана ол юч кере келигиз деген. Так, бусагъат, къызым, мен башындан айтып барайым да. Сют башыны ичинде гаккы, къызны атасы, анасы толу хапар билирге излейдиле. Джазгъанмыса аны? Хо. Келечиле биринчи, аха, бусагъат былай. Так, келечиле биринчи келген кёзюуде къызгъа сорлукъгъа, так, къызгъа саугъала келтиредиле, аланы керек да тюйюлдю. Так, экинчи кере келечиле келселе, биягъы да салынады. Тамада келечиле аллына баулу бишген кесек салынса, энтда бир келирге керексиз деп билдиргенди. Аны джаздырайыммы? Ол не обязательно, лучше. Так, табакъда тишликлени кёпге, так, джёрме. А, джёрмени джазмагъанма. Джазгъанмыса? Огъай, алайчыгъын джазсагъыз. Джёрме, кюеулюкню орта мюлкю барды. Мне так приятно, так они стараются. Двоечник. Сохта, сёлешиуле джетишимли боллукъдула. Андан сора да, къызла, ма эл-элни, къой союуу башха дегенча, ма бир къауум элде къызгъа джашил чепкен кийдирселе, къызны кёре келеди да, джашны адамлары. Джашил чепкен кийдирдиле эселе къызгъа, неме, къыз джашды, берлик тюлбюз дегенни билдиргенле. Джашил чепкени джокъ эсе, джашил хотачыкъ салгъандыла аллына. Къыз джашды, берлик тюлбюз дегенни магъанасыды. Но берлик эселе да сакълагъыз дейди. Джашды, она ещё молодая. Къыйма кёбюрек къалын исленникди. Сохта ол сёлешгенле къалай боллукъду? Сохта сёлешиуле джетишимли боллукъдула. Джаздыгъызмы? Ногъананы сордунг да. Ногъана: ючюнчю кере келсегиз, толу джууаб берирбиз. Ма уже экинчи кере келдиле да. Неда бир кере келселе да, ногъананы биширип салсала, ючюнчю кере келиригизге толу джууаб берирбиз дейле. Ну, юйде оноулашады да, ол кимди, неди сорады, хапарын биледи, оноулашалла. Вот ючюнчю кере келиригизге толу джууаб берирбиз дегенни магъанасыды ол. Вот. Андан къалгъанын джаздыгъызмы? Хо, сора джаздым. Сорлугъугъуз бармыды энди? Сау болугъуз. Джукъ ангылаталдыммы, сейирсиндигизми? Кёресиз, къаллай фахмулу адамларыбыз болгъандыла.